Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Ya, nanti buka mau makan apa ya, biar mama masakin. Anu mah, kibul ayam dikuningin mah sama sayur asem. Nih ya, saya. Lah, ayah nggak puasa? Puasa mah. Jadi kalau mau minum es nggak apa-apa, Dek. Yang penting jangan tuduh ayah ya, Dek. Lah, tadi kan ayah yang nyuruh Dedek. Jangan goro ya. Ayah puasa nggak? Beneran mah, ayah puasa. Mama gak lihat nih, ayah lemes begini kayak bayam 5 hari kagak laku. Dah, gagal dah gue minum es. Pokoknya kalau ayah ketahuan kagak puasa, burung ayah mama pencet sampai pecah. Buset, jangan mah, ntar burung ayah loyo. Ya, emang ayah punya burung ya? Punya, Dek, tapi lagi ngandang burung ayah. Kohar mau burungnya? Mau ya? Ya, dah lah. Yaudah, nanti ayah beliin ya, Dek. Iya ya. Ya udah, mama ke pasar dulu ya. Awas kalau goro. Iya. Pusing deh, bahaya ini mah. Mendingan gue keluar aja deh daripada biji gue dibejek-bejek. Dede sama Nyai aja ya di dalam. Lama banget sih jam 6 ya. Malam panas bener ini matahari. Tapi apapun yang terjadi, gue harus bertahan. Soalnya gue puasa baru dapat 4 hari. Sisanya bolong semua. Pokoknya hari ini gue harus puasa. Titik. Lih, beli es lih. Buset, nyampe-nyampe kayak jagoan lu, main nyuruh aja. Bocek. Astagfirullah, tahan emosi. Lu lagi puasa. Ingat, orang puasa kagak boleh marah. Cek ngapa? Kumis lu cekak maksudnya. Cimeng, lu kalau mau beli es, beli aja sendiri. Kan lu punya kaki. Ngapa nyuruh gua lu? Iya, gantian lih. Kemarin-kemarin gua mulu yang jalan beli es. Iyalah, kan gua yang punya duit. Gua lah yang berkuasa. Yaudah, sekarang pakai duit gua nih. Gugah, gua juga punya duit wo. Yaudah sini, pakai duit lu. Kalau emang lu kagak mau disuruh. Yaudah nih. Tuh, es Manohara kesukaan lu. Buset, gua lagi puasa, Maden. Bret, goro banget lu kumis cekak. Bodo amat ah. Yaudah, es lu buat gua wo. Tuh kan bener ayah nggak puasa. Pulang nggak? Pulang nggak? Kalau nggak pulang, mama sliding 2 kaki nih. Iya mah. Aduh, apes. Kakak, mampus lo. Kakak. Untung gue belum punya bini. Kakak. Ngapa lu lagi tawa geli banget? Gila lu ya? Gila-gila amat, Mang. Kakak. Cimeng diseret sama bininya, Mang. Kayak anak kambing belandut. Kakak. Wah, kakak. Bisa aja lu kumis pelit. Wah, lu kagak puasa, Li? Puasa lah. Kagak lihat lu kumis gua tandus begini. Ini es apa kalau bukan punya lu, meded? Tadi Cimeng beliin gua, Mang. Dia kagak tahu kalau gua lagi puasa. Goro udah lu caranya. Udah buat gua aja ya. Pas bener gua lagi kagak puasa. Wah, kakak. Suah bener dah. Bilang aja, lu yang mau minum pakai segala ngatain gua, parah bener. Dia. Suager banget, Li. Panas-panas begini kan main dah. Rokok ada rokok, Li? Kagak ada. Maruk banget lu, Mang. Udah minum es, minta rokok juga. Ya ilah sekalian, Li. Wah iya, gue lupa kalau mau ketemuan sama cewek sambil ngabuburit. Dadah jali. Merah sono. Mang. Malu, Mang. Kerja kagak, usaha kagak, pakai segala punya cewek. Ntar kalau ceweknya minta dinikahin, baru meleduk pala lu. Mikirin kagak punya duit. Kakak. Buset, ngapa ditinggal di sini sini es? Bener-bener dah. Kayaknya seger banget itu, sampai ada embun-embunnya di lapisan luarnya. Itu yang bintik-bintik, anunya itu, biji solasi gue tebak. Tapi irisan buahnya dikit ini ya. Apa karena udah diminum sama Mang Kau tadi? Mubazir amat ini ya. Bodoh dah, besok aja dah gue puasanya. Udah lah, Manohara. Pokoknya gue pintain nomor temennya yang cakep-cakep, Ber. Tenang aja lo. Kagak perlu gua. Ya udah kalau kagak perlu cewek. Tapi gue perlu duit lu nih kawan. Ayolah, please. 300 aja, jangan dikit-dikit bosku. Lah, jadinya lu yang pacaran, gue yang keluar modal ini ya. Sekalian aja gue yang modalin lu nikah. Nah, ide bagus itu. Boleh, boleh. Bener-bener kagak punya pikiran lu dah. Ya ilah, kagak ada kesiannya sekali sama temen dia mah. Wah, gue baru inget kalau cewek kenalan gue temennya janda, Wer. Buset, ayo berangkat. Nah, no orangnya no. Lah, kok sendiri doang, Ok? Lah, emang sendiri. Kan gue kagak bilang temennya ngikut, Wer. Astaga Dragon, ngomong kayak dari tadi. Kalau temennya yang janda kagak ngikut. Buset, kan gue cuma menawarkan nomor HP-nya saja kawanku. Yah, pelangap-pelongo ini mah gua. Ini abang yang waktu itu ya? Kok motornya nggak dibawa, Bang? Malah bawa teman butut ini. Buset, mulutnya nyakitin amat ini cewek ya. Udah, Wir, udah. Anu Neng, motor abang yang kemarin lagi abang steam, belum kering dijemur. Yaudah nggak apa-apa. Yaudah ya jalan, Bang. Iya, Wir, bukannya kagak sayang, kagak cinta nih. Gua sama lu ya. Sabar, sabar. Untung gua lagi puasa. Udah sono merat lu, berdua. Oke, dadah bibir melar. Tahu banget gua model-model cewek kayak begitu mah. Makanya gua lebih suka sama janda. Soalnya kalau janda itu jelas statusnya. Udah bolong karena pernah nikah. Dibanding bolong doang tapi belum pernah nikah. Astagfirullahaladzim, gua lagi puasa. Maaf ya Allah, maaf. Gua telepon Toing dah, minta jemput. Halo Ing, lu lagi di mana? Gua lagi di warungnya Mang Toleh, Wer. Ing, jemput gua Ing, di alun-alun. Buset, gua lagi sama Neng Sari nih ngabuburit. Keburu maghrib kalau jemput lu gua. Iya, dialah. Jadi gimana ini gua? Lah, udah. Udah ntar habis terawih gua jemput lu. Buseng. Udah dulu, Wer. Udah azan maghrib. Gua buka dulu ya. Yah, dialah. Begini amat ya. Kalau lagi butuh temen, tapi temen lebih butuh pacarnya. Ada cewek. Iya, Neng. Lagi galau, abang. Boleh Neng temenin gak? Boleh, Neng. Tapi Neng, perawan apa janda? Saya masih perawan, Bang. Yah, dialah. Padahal abang sukanya janda. Kebetulan saya baru nikah terus cerai. Jadi saya bisa dibilang janda. Berarti janda kembang ya? Iya, Bang. Wah, kesukaan abang ini mah. Neng puasa kagak? Puasa, Bang. Ayo dah, kita buka puasa dulu sambil PDKT. Ayo, Bang. Akhirnya masuk perangkat juga dia. Bakal dapat duit lagi nih.